Ukubabuyela ecaweni, lecawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ungeyona mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Thabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele nikuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Yimini ke yecawa namhlanje, imini eyohlukileyo, i-23rd kaMatshi. Abantu ke baseRhabe apha eSigodi bazawuyazi into yokuba i-23rd kaMatshi ibiyinkonzo etheni okanye ibiyimini etheni. NguSihle Bonani ke igama lam, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mntu omdala. Bawo, masibulise ke kumama otata, obhuti, nakuye wonke umntu osimamele ngeli hlelo uvukelo wethu uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni ke. Sithemba ukuthi nawuhlala nathi ide ibe lelo xesha lethu lokuphuma. Siziyeke ke ezinye ezizawuthethwa apha. Okay ke bawo. Okay ke bawo. Sisathi ungu-Anele wakamnguni nangoku siphelele apho. Bawo, igama lam alikatshintshwa man. Okay ke tata, okay ke tata. Ukuba besisiya phaa esilungwini ke bekuzawuthiwa nguMr. Okay. Usengu-Mr. nangoku. Sengu-Mr. bawo. Okay, hayi ke. Akabikho nditshintshile. Hayi ke tata, masiyithandazele loo nto, masiyithandazele loo ndawo igama lakho litshintshileyo. Sicimileni ke sithandaze. Bawethu osezulwini, yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Xa kutshona ilanga, Thixo wethu onamandla, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu oyingcwele, ngokuzithoba, Thixo wethu onamandla. Sizazi into yokuba Thixo asifanelwanga ukuthetha kunye nawe ngenxa yokuba izinto esizenzayo ezantsi emhlabeni azithetheki, Thixo wethu. Kunjalo nje ngamanye amaxesha senza sisazi, ngamanye amaxesha Thixo sibethwa kungazi nokungaqondi, Thixo wethu onamandla. Kodwa wena njengoThixo oqonda konke, njengoThixo owazi konke, siza sikucela sikubongoza ukuba nangaliya namhlanje mini sicela usithobele indlebe, Thixo wethu oyingcwele. Ekuhambeni kwethu, Thixo wethu, indlela sihambe sabona, Thixo wethu, into yokuba ngaphandle kwakho Thixo akukho esikwaziyo ukuzenzela. Siyaqonda Thixo into yokuba ekuhambeni kwethu indlela uyosinika amandla. Ngamanye amathuba Thixo wethu oyingcwele sibe nempumelelo, Thixo wethu, siyibone izinto zethu zihamba kakuhle, Thixo wethu. Loo nto ngamanye amathuba idale sicinge into yokuba kungamandla ethu, Thixo wethu oyingcwele, kodwa sihambe ixesha elide ngokwaneleyo ukuze siqonde Thixo into yokuba konke okuzayo kuthi Thixo kungenxa yokuba kuvume wena, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto simane sisithi gqolo ukusondela kuwe, sisithi Thixo enkosi ngokuba usigcinile kwade kwalapha, Thixo wethu onamandla. Usigcina nje Thixo, usigcina ethembeni, Thixo wethu oyingcwele, ngokuba ekusipheni kwakho izinto, Thixo wethu, sikwaphakathi Thixo kwembandezelo, Thixo wethu, ezahlukileyo, Thixo wethu onamandla. Omnye Thixo kweyakho ikona unento ayikhalelayo, Thixo wethu oyingcwele. Omnye Thixo ukhalela kwenye ikona, Thixo wethu, ekhalela komnye umntu, ekhalela into ekomnye umntu ongayithathi ngobusiriyasi obuyifaneleyo, Thixo wethu oyingcwele. Sihlala kwiindawo esikuzo phantsi koxinzelelo, Thixo wethu, lwezinto zasemhlabeni, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisithi rhoqo Thixo sisiva
ubunzima. Rhoqo Thixo sisiva ingathi imithambo Thixo wethu iblokekile Thixo wethu, kukucinga kakhulu Thixo wethu ongcwele, singaboni indlela yokuphuma Thixo kwimbandezelo esikuyo ngelo xesha Thixo wethu oyingcwele. Wena uzungayeki uba nguThixo kuthi Thixo wethu oyingcwele, sakulibala Thixo wethu ngenxa yokucaphuka Thixo wethu, nangenxa yokuzonda ihlabathi, ngenxa yokungahambi kwezinto zethu kakuhle. Uzungayeki uba nguThixo wethu Thixo wethu namandla, ngoba intlungu Thixo nentlupheko Thixo zisibangela sithethe izinto ezinzulu entliziyweni. Ngamanye amathuba Thixo sibe singaziqondi ukonzakalisa kwazo Thixo wethu, singabuqondi nobunzulu Thixo nobungozi bezinto esizithethayo Thixo wethu. Ngamanye amathuba izinto esizithethayo sizibhekise kuwe buqu Thixo wethu oyingcwele, ngenxa yokugcuma Thixo wethu kwentliziyo, ngenxa yokubona Thixo into yokuba imizamo iyenziwa Thixo wethu kodwa akukho miphumela Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo simane sithi xa kunjalo Thixo, xa simane sikusola Thixo wethu, sicela into yokuba ungayeki uba nguThixo wethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba sithi sakuphuma ngaphaya kwezonto bezisibangela Thixo wethu sithethe izinto eziyinqambi ngomlomo wethu Thixo, sithi sakubheka sibone into yokuba ibingengawo amandla ethu, ebekhona amandla ebesincedisa ukuphuma kwezo ngxaki Thixo wethu. Ze sithi xa singaphakathi Thixo wethu, xa silahlekelwa lithemba, ungayeki Thixo wethu ukuba nguThixo kuthi Thixo wethu, ngoba Thixo siyazi Thixo ngaphandle kwakho Thixo sawuphalala njengamanzi. Loo nto Thixo sithandazela Thixo abantu Thixo abasengqondorheni Thixo wethu, abantu abacinezelekileyo ebomini Thixo wethu, abantu abangaboniyo Thixo indlela yokuphuma. Sicela wena Thixo into yokuba uvakale Thixo wethu, okanye Thixo umamele Thixo imithandazo yabo Thixo wethu oyingcwele. Ngamanye amathuba Thixo side singazi into yokuba masithethe ntoni kuwe Thixo, ngoba siyazi into yokuba yeyiphi yokuqala ebalulekileyo kwenzele siphume kwezi zinto sikuzo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo khawungene ngaphakathi Thixo wethu, sakuyiloza ngemilomo yethu, ngena ngaphakathi Thixo, usiqonde Thixo wethu ezintliziyweni into yokuba yeyiphi eyona nto esiyidingayo eza kusibangela siphume ekuthetheni, siphume ekulileni Thixo wethu umhla nezolo Thixo wethu namandla. Sikuthembile ke Thixo into yokuba izicelo zethu uyaziva. Hlala ke Thixo nakule nkonzo Thixo wethu xa siyivulayo Thixo, hlala Thixo kwabazalwane Thixo xa siqhuba le nkonzo, hlala kuthi Thixo wethu oyingcwele, uhlale Thixo encameni yolwimi lwethu Thixo wethu xa siza kuzama ukuthetha into esicinga into yokuba isuka kuwe Thixo wethu namandla. Sincede ke Thixo ukwenzele nabantu bazokuncedakala Thixo wethu ngokumamela kwethu, ngokumamela kwabo bemamela thina Thixo wethu. Ngamanye amaxesha Thixo abanye abantu bangasibona ingathi yindlalo lena, kodwa Thixo kumsebenzi wakho Thixo. Thina senzela into yokuba abantu abangafikeleliyo Thixo emnqobeni wetyalike Thixo wethu, noko babe nako Thixo into yokuba bave kuthethwa ngawe. Sikuthembile ke Thixo into yokuba izicelo zethu uyakuzimamela, ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe Sensi, qua Jesu.
kuye uyisema kuye uyesu Bawo sibuyile ke ngoku emthandazweni. Masamkele bawo, masamkele abantu abasijoyina ngalo mzuzu. Bazalwane, siyalamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Selifikile ke laa thuba lokuba ngoku sisondele nasemazweni. Kodwa ke phambi kokuba siye apho bawo, ngoLwesihlanu bawo, ngoLwesihlanu ibilusuku lwamalungelo abantu. Benke ndadibana ke nabafundi ngelaa xesha, and sabe sithi ke si-exercise laa nto kuthiwa ngu-right to education. Andiyazi ke namhlanje ndicinga into yokuba, ndiyazi noba ikhona kwi-constitution bawo, kodwa namhlanje ndicinga into yokuba si-exercise i-right to ukuba masikhonze. Ngoba kuyenzeka bawo into yokuba abantu bakhutshwe enkonzweni okanye abantu bayeke enkonzweni, kodwa namhlanje si-exercise i-right yokuba abantu mabakhonze. Bawo ndidla ngova kusithiwa wonke umntu unelungelo ukuthi maka-exercise inkolo yakhe. Inkolo yakhe. Inkolo yakhe ngelo hlobo ke afuna ukuyenza ngalo. Kodwa ke bawo apha ke mhlawumbi kule nto yamalungelo sinayo le nto yokuthi xa senza ilungelo lethu singalijongi Elinye ilungelo lomnye umntu ilungelo, kuba usithi wena uhamba kwileyini elungileyo. Ungayiqhuba imoto yakho ngesipidi esirayithi, kodwa bakhona abantu abazokuganxelikisa wena engozini eku-exerciseni ke ilungelo lakho noba lelantoni na, kodwa uze unganyatheli elabanye. Ivame ke nalapha ku-social media athi une-right yokuzi-expressa, kanti free speech, kanti free speech bawo. kanti ekuzi-expresseni kwakhe unyathela esophula nezinye izinto zabanye abantu. So ke masibe mhlawumbi sibe siyiqaphele ke into ukumila kwenjalo. Uthi bawo ilungelo lakho malingaphazamisi ilungelo lomnye umntu. Ndicinga into yoba xa ndikumamele kakuhle uthi ilungelo lakho libalulekile, kunjalo nje libaluleke kakhulu ilungelo lakho, kodwa ilungelo lakho malingaphazamisi ilungelo lomnye umntu. Ilungelo lam libaluleke njengoba elakho libaluleke. Injalo bawo, injalo bawo. Badla ngokuthi abantu abakwazi ukuthetha, thanda ummelwane njengoba uzithanda, okanye yenza le nto ongafuna ingenziwa kuwe. Ilungelo lakho noko ndiyacinga into yokuba lingakhuseleka nawe xa usenza kanjalo. Ukuba ke awukanikeli, ilungelo lethu lokuba unikele uyalephula. Ilungelo lakho into yoba mawuyibukele icawa yabantu abangacawiyo. Uyalifumana ke elo ilungelo, kunjalo nje ukulo ngoku. Kodwa uba ukamcofi usubscribe, ilungelo lakho liphazamisa ilungelo lethu lokuba ucofe, subscribe. Elinye ilungelo lakho ke ukuba ulike, lilungelo lakho into yoba ulike. Exercise ke ilungelo lakho. Human Rights Week okanye Human Rights Weekend, ucofe ulike. Lilungelo lakho into yokuba ushere le nkonzo. Lilungelo lakho futhi lokuba xa udibana nabantu wenze inkonzo yomlomo, uthi rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu icawa yabantu abangacawiyo iyaqala apha kuYouTube. Bawo, ilungelo labantu ababukela icawa yabantu abangacawiyo kukuba beve ilizwi. Ze basilinde phi abantu? Hayi baba, andiyeke ngamalungelo abantu mani baba, andiyeke ngamalungelo abantu. Kodwa ke sicela nisilinde kule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uLuka okanye ugqirha uLuka, isahluko sesiya
seshumi elinesithathu ivesi leya yesithandathu ke nezinye ezilandelayo emveni kwe le ingoma. Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka, isahluko seshumi elinesithathu kwivesi yesithandathu, phantsi kwesihloko esithi umzekeliso womkhiwane ongathwali sikhabo. Luka chapter 13 verse 6, umzekeliso womkhiwane ongathwali sikhabo. Ifundeka ke ngolu hlobo. Wabethetha ke lo mzekeliso. Ubani wayenomkhiwane utyelwe esidiliyeni sakhe, weza efuna isiqhamo kuwo,
akafumana nto. Wathi ke kumsebenzi wesidiliya, uyabona ndiminyaka 3 ndiza ndifuna isiqhamo kulo mkhiwane ndingafumani nto. Ugawule, yini na ukuba ude uphuthise nomhlaba. Aphendule ke yena athi kuye, Nkosi, uyeke nangalo mnyaka ndide khe ndimbe ndiwurhaqe ndigalele umgquba. Ukuba ke uthe wavelisa isiqhamo wowuyeka, ukuba akubanga njalo wobuya ubugawule. Lilizwi lenkosi eli eliviwa bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke bawo. Aphendule ke yena athi kuye, Nkosi, uyeke nakulo mnyaka. Ndibawela ke bawo ukuma apho. Okay. Bendibawela nje uthi uyeke nakulo mnyaka. Nkosi yam. Bawo ke andinqweneli ke ukukubophelela ndithi phaya okanye phaya. Mhlawumbi khona indawo oyibonileyo onokuthetha ngayo. Nkosi yam. Kodwa ndivumele nditsho ukuthi sahamba kule ndlela yokuzila. Nkosi yam. Sisahamba le ndlela yokuzibekela bucala. Sibona ke uYesu emane ebuza ukuba Nkosi yam. ingaba la amaGalili anesono ukogqitha anga na? Ingaba aba bantu batyumzwa eShilo ingaba banesono ukogqitha abantu bonke? Kodwa into ayibeka phambili ukuguquka komntu. Nkosi yam. Into ayibeka kuyo yonke le nto uthi makuguquke umntu. Azokubalisa lo mzekeliso ke Nkosi yam. womdiliya. Athi xa ewubalisa lo mzekeliso uthi lo mntu wale ndawo uneminyaka 3 esiza, athi xa ekhangela kulo mkhiwane angafumani nto. Aphinde kunyaka wesibini eze enethemba, Nkosi yam. asuke angafumani nto. Nkosi yam. Phinde okwesithathu unyaka olandelayo, hayi man, Nkosi yam. andifumani nto. Njengamntu ke ongumfama Ewe bawo. ojongileyo ukuthi xa ndityalile ngexesha elithile kufanele ukuthi ndiyafumana ke ngelo xesha. Njengomntu ke kuyacaca ukuthi lo mkhiwane wayede wamosha nomhlaba, Nkosi yam. ngoba ude asebenzise igama elithi umbhali ubhaqisa umhlaba. Nkosi yam. Ngoba xa isityalo usityalile ikhona into elindelekileyo ukuba mayiphume. Nkosi yam. Xa ingaphumi
kunyanzela ukuthi uyikhuphe loo nto, ulungise umhlaba, enzela ukuthi kube khona ityalekayo kuzokuhamba ubomi. Nkosi yam. Uthi ke ngenxa yomsindo kuba kuhamba ixesha, Ewe bawo. ingangathi kuhamba nemali yakhe, Ewe tata. ngoba ukhona umuntu amqeshileyo ukuba ajonge esi sidiliya. Ewe bawo. Bantwana bahle bedinga, athi xa encokola naloo mntu athi, suka man mfondini, ngawukhe ngoku ugawule ubeke phantsi, kakade okanye onganikeza isiqhamo, umele ukwenza njalo, alahlelwe ngaphandle, ukwenzela ukuthi kwenziwe umhlawumbi inkuni ngaye, ibe khona into eyenzekayo. Ewe nkosi yam. Uthi xa lo mzalwane esima esithi, ngawukhe ume umzuzwana, Ewe bawo. ndinike nje ixeshana Hey nkosi yam. lokuthi bantwana bahle bedinga ndiwombe, bantwana bahle bedinga ndiwugalele okanye ndiwurhanqe, ndiwugalele umgquba, sibone ukuthi kuzokwenzeka ntoni na emveni kwelo xesha. Ewe bawo. Lo mzalwane lona uthi, ndinike unyaka bemnye, Unyaka bemnye. emveni kokuthi kukho ixesha, kukho iminyaka Ewe bawo. kwenzeka le nto. Kukho iminyaka mithathu enganikezi siqhamo, kodwa uthi lo mzalwane, ndinike unyaka bemnye. Into endizama okanye umhlawumbi endichwechwela kuyo, bantwana bahle bedinga, unganganikezi okanye ndinganganikezi isiqhamo ngokwexesha ekufanele ukuthi ndinikeze ngalo, bantwana bahle bedinga, kodwa xa ifikile imediator, bantwana bahle bedinga, ingenelele ngokwayo ngoku, iwurhanqile, bantwana bahle bedinga, ithi ifake umgquba, bantwana bahle bedinga, umhlawumbi imane inkcenkceshela, bantwana bahle bedinga, inikeza elinye ithuba, bantwana bahle bedinga, ngoba sihamba nathi umhlawumbi phantsi kwethuba okanye phantsi kwetshansi eyokuthi yonyaka, phofu ngaphambili besilinikiwe ixesha lokubana sizibonakalise, ngoba ke uThixo okanye uYesu, bantwana bahle bedinga, engamncami umntu wakhe, emane elanda futhi emkhondweni wethu, bantwana bahle bedinga, nangoku bekufanele ukuthi sinikeze isiqhamo, bantwana bahle bedinga, ebukholweni bethu, bantwana bahle bedinga, okanye ekubizweni kwethu, bantwana bahle bedinga, kodwa athi uThixo wakutaphuka, bantwana bahle bedinga, afune ukusitshabalalise, ame uYesu njengedini yena, bantwana bahle bedinga, athi bana, hayi Thixo, Awu nkosi yam. awukhe undinike unyaka, awukhe undinike unyaka, mhlawumbi nam nawe siphantsi nje konikwa lo nyaka, mhlawumbi njengokubana sihamba apha ebomini, bantwana bahle, okanye sihamba apha ebomini, bantwana bahle bedinga uThixo okanye uYesu, bantwana bahle bedinga, ikhona ikhondishini ayibekileyo kuThixo, bantwana bahle bedinga, uthi bana, hayi, ngawukhe nje umnike unyaka lona, bantwana bahle bedinga, iyeza nawe ixesha lokubana unikeze isiqhamo, ungancami nawe ebomini bakho, bantwana bahle bedinga, ngoba akhona amathuba ujonge ecaleni kwakho, ubone ukuthi hayi man, umthothile uyanikeza isiqhamo, kakade umthimosi, bazalwane, ubonwa ngeziqhamo zawo, bantwana bahle bedinga, xa bantwana bahle bedinga utyale imbewu yeapire, bantwana bahle bedinga uexpect
expect ukuthi kuphume iapile. Xa utyale iorenji uexpect ukuthi kuphume iorenji. Asoze ke kuphume idolofiya ubutyale iorenji. Soze kuphume igwava ubutyale iorenji. Bantwana bahle bedinga kodwa akhona amaxesha bantwana bahle bedinga akhona amaxesha ukuthi bantwana bahle bedinga umthi bantwana bahle bedinga unganikezi isiqhamo bantwana bahle bedinga umhlambi zii-factors ezininzi ezi zibangela ukuthi kwenzeke loo nto. Umhlambi amanzi awahlala pha bantwana bahle bedinga umhlambi akukho mgquba waneleyo uyatyelwa zezinye izityalo. Yile nto lo mzalwane ethi bana makhe ndiwurhange kuqala bantwana bahle bedinga uthi bana bahle bedinga umhlambi bahle bedinga indlela aza kuwurhanqa ngayo uzowugrumba kuqala bantwana bahle bedinga wenzela ukuthi imgquba lona uhlale wenzela ukuthi akunetha izikhukhula ezi zingahambi nomgquba ziwususe bantwana bahle bedinga esityalweni wenzela ukuthi iingcambu ezi zitsale ezifuneka utsala bantwana bahle bedinga umhlambi uza kuwubiyela lo mntu wenzela ukuthi iinkomo ezi zingakwazi ukuthi zidle umhlambi izinto okanye umhlambi imeko ezibangela ukuthi ngamanye amathuba singanikezi isiqhamo ukuthi usithi sikhula bantwana bahle bedinga kubekho iinkomo ezisondela apha zizowutya bantwana bahle bedinga umhlambi bantwana bahle bedinga neebhokhwe ziyagwengela apha bantwana bahle bedinga zitye athi bana umnikazi wesidiliya xa efika angafumani isiqhamo. Lo mzalwane ke eyibonile imeko enjalo uthi bana makhe ndiwubiyele kuqala bantwana bahle bedinga nawe uthixo ukubiyele kulo nyaka bantwana bahle bedinga nawe uthixo uza kurhanga kulo nyaka bantwana bahle bedinga akukhalele umgquba bantwana bahle bedinga into ebalulekileyo okanye into ushote wena ukuthi iingcambu zakho zandele bantwana bahle bedinga zitsale ekufuneka ziwutsalile bantwana bahle bedinga kwenzela ukuthi uzowunikeza isiqhamo. Nkosi yam. Masiwurhanqe ngoba into ebalulekileyo ukuthi umntu aguquke bantwana bahle bedinga uyesu akazelanga enye into apha bazalwane uzenzela ukuthi xa ibethelele emnqamlezweni bantwana bahle bedinga siguquke thina bantwana bahle bedinga siyazi okanye sifikelele ekuyazini bantwana bahle bedinga inyaniso kufuneka ke kuqala bantwana bahle bedinga sirhanqwe bantwana bahle bedinga kulo nyaka bantwana bahle bedinga kulo nyaka lona bantwana bahle bedinga uthi sinikwa nje lo nyaka kwenzela ukuthi asirhanqe bantwana bahle bedinga ubana asinikeze isiqhamo ke kulo nyaka uba asinikeze isiqhamo kulo nyaka uthixo uzokwenza ngokubona kwakhe ngoKristu Nkosi yethu amen. Amen bawo.
Uyabona, iminyaka 3 ndiza kufuna isiqhamo kulo mkhiwano. Ndingafumani nto, ugawule. Yini na ude uphuthise nomhlaba. Aphendule ke athi, Nkosi, yeke nangalo mnyaka. Ndide khe ndimbe ndiwurhanqe galelo umgquba. Bawo, bekumela mhlambe gawule ndiwarhuqa. Ewe. Ndibheke kwaba bantu ndicinga into yokuba le nto ithetha nabo. Eyi Nkosi yam. Kodwa uloyiko lolokuba ncoko engandlalelwanga athanda nokuphuma ecaleni. Loo nto ibangela ndithi yonke indawo ine-hierarchy yayo. Yonke indawo kukho abantu abaphezulu, kubekho abantu abasezantsi. Kukho abantu abenza umsebenzi, kubekho abantu abafuna umsebenzi wenzeke. Le nto ibangela kubekho ngamanye amathuba ukubhidisana kubantu abaphezulu nabantu abasezantsi. Lo mfo ngumsebenzi kule fama. Kodwa kule fama ngoyena mntu ozaziyo izinto ezenzekayo kule fama, ngoyena mntu ozaziyo nezinto ezidingekayo. Kodwa le fama akusiyo ifama yakhe. Lo mfo uthi makugawulwe izinto ngumnikazi wefama. Kunjalo nje yena uyazazi into yokuba ndilindele isiqhamo kwizinto ezisefama. Loo nto ibangela kubekho olu kruthakruthwano ngoba ingangathi lo mfo uthe lo mntu ngokuyicingela kwam nje mfo kaMnguni, uthe akusondela kulo mkhiwane umsebenzi wefama wasondela naye ngoba uyayazi into yokuba lo mfo ubhalele kulaa mthi womkhiwane wayeye kuwo kulo nyaka upheleyo nakulo nyaka ongapha kwalupheleyo. Athi akufika angayifumani le nto, lo mfo uqinisekile kunjalo nje uyayazi into yokuba ebezile. Uthi nangalo unyaka kaphiki into yokuba akukho ziphumo okanye akukho ziqhamo kulo mkhiwane, kodwa uthi uyeke nakulo unyaka mhlawumbi ikho into engenzeka, bantwana bahle bakaThixo, ngoba umntu owenza umsebenzi nguye oyaziyo into yokuba apha singaphuma isiqhamo. Umntu ohleli kwindawo ephezulu yena ulindele isiqhamo, kakukhathaliseki nokuba umsebenzi wenziwe njani. Bantwana bahle bakaThixo, baye bathi abanye abantu mfo kaMnguni ngenxa yefuthe labantu abaphezulu abalindele iziqhamo bakhatikonazi, ngamanye amaxesha benza ubuqhophololo ukwenzela izinto zenzeke, ngoba uzawufika umntu oyintloko esithi ndifuna umsebenzi lo beniwuthembisile. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa lo mfo umile esazi nje into yokuba lo mfo okanye lo mthi angakhupha isiqhamo. Uthi nakulo nyaka, ewe ndiyavuma into yokuba wehlulekile umthi kulo nyaka, ngonyaka bathathu belandelelana ungafumani nto, ndiyavuma kunjalo, kodwa nakulo unyaka uyeke. Uyeke.
mhlawumbi bawo umkhiwane yawuba sithi thina abantu abalapha emhlabeni mhlawumbi singumkhiwane okanye singumthi womkhiwane kwezi ndawo esikuzo. Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu abalindele izinto bamaziphume apha kuthi kodwa azikaphumi ezo kodwa ngenxa yokuba umntu ekude. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi eyona nto endiza kuyo mfokamnguni uzothi xa usisahluleki. Bantwana bahle bakaThixo, uzothi xa izinto zingahambi ngendlela yakho ungajongisi kubantu abaphezulu kakhulu, ujonge into yokuba abantu abasecaleni kwakho abayaziyo indlela oyihambileyo babathini bona. Ngoba sichitha ixesha mfokamnguni, sichitha ixesha simamela abantu abakude, abantu abangasaziyo into yokuba singcungcutheka kanjani ngokungakhuphi kwethu isiqhamo. Simamela abo bantu silibale ngabantu abasincedisayo apha endleleni. Fike mhlawumbi noba kusecaweni mfokamnguni, afike umfundisi ezofuna izinto zakhe ekumele azikhutshwe, atyhile incwadi, igama lakho lingaveli. Abantu abahlala nawe kwicaweni, abantu abayaziyo into yokuba ngenxa yemeko yaziyo yakowenu, indlela oncedisa ngayo apha ecaweni, ngenxa yokuba umfundisi lo akasondelanga ebantwini, athi ubani andisoze ndimsebenzele, ibe icawa ime ngenxa yalo mntu ungenayo imali ngeli xesha. Abantu ke abanyanisekileyo basondele bathi, hayi mfundisi, ubona nje kuhle apha ecaweni, udla ngokuza kuthi amane eyichaza imeko yakhe, athi mna ndiza kusebenza ngolu hlobo ngoba ekhaya ayikho imali, yonke endiyisebenzelayo ndisebenzela abaninawa nabantwana basekhaya into yoba balale betyile, kodwa ndiyafuna ukuyikhonza inkosi. Bam abantu abawaziyo umsebenzi, abantu abasebenza efama bathi yima mfundisi nakulo nyaka. Ngoba lo umntu kungenzeka into yokuba le nkonzo ime ngaye, kodwa uba sinomngxamela sifuna iziphumo ngeli xesha othi uzifuna ngalo unganinzi umonakalo. Sihleli kwindawo apho sibekwa khona amabala ngabantu abakude kuthi. Sihleli kwindawo apho singcungcuthekiswa ngabantu abangazange basibona. Sizama nokuzama, afike umntu athi ubani ulivila, kodwa akayiboni ixesha ovuka ngalo ekuseni uyozama, uzamela ikhaya lakho, uzamela nabantu abakowenu. Ngenxa yokuba umntu usendaweni ephezulu ufuna ukugawula lo mntu nguye. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi abantu abasondeleyo bamele ukubathethelela abantu abawaziyo imisebenzi yabo. Ayisukuba lo mthi mfokamnguni awuzami, kodwa ixesha alikafiki. Umsebenzi wasefama uyayibona, kunjalo nje mhlawumbi uyazibona nempawu into yokuba lo mthi bakunafika ixesha ngale ndlela efuneka ngalo ungachuma ukogqitha eminye imithi, le nto emthethelela kangaka. Qha ke abantu abasemagunyeni izinto bazibekela iperiod ethile, sekunyaka mithathu ngoku. Abantu abasemagunyeni baza kubekela nekota into yokuba bekumela ngeli xesha ufumene into ethile. Mfokamnguni, abantu esihlala nabo nasekuhlaleni ajonge iminyaka yakho athi noko ngoku bekumela unomzi wakho okanye bekumela unemoto yakho, kodwa akayiqondi indlela. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthetha nabantu abehlulekayo ebomini. Sizokuthi abantu abakude uzungabajongi kakhulu namhlanje. Abantu abanamagunya ngobomi babanye abantu uzungabajongi kakhulu, ngoba nguwe nabantu abasondeleyo kuwe abaziyo indlela osoyihambile.
kwale ndawo kuyo senokwenzeka mfo kaMnguni khange kube lula, kodwa abantu abalindele iziqhamo ezisengqondweni yabo, abantu abalindele iziqhamo ngexesha labo abayiboni imigudu osele uyizamile uzofika apha. Ukuba zange uzame mhlawumbi nalo mntu ukuthethelelayo ngengakuthetheleli ngoku, kodwa namhlanje sizokuthi oyena mntu emele uyamjonga ngumntu osecaleni kwakho. Mhlawumbi uzandibuza into yokuba ngubani kakade osecaleni kwam. Bantwana abahle bakaThixo, ingangathi wonke umntu akayiboni imizamo yam, kodwa sizokuthi namhlanje ukhona osondeleyo kuwe kunam. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi usele kule ndawo kuyo kumane ngaphandle kokuba wena ube khona phakathi egumbini. Uyam uYesu athi lowa usazama, lowa ngumntwanam, lowa kunjalo nje into enophuma kuye ukuba sinomnika ithuba ingankulu. Namhlanje sizokuthi ungayeki mani, sizokuthi namhlanje uYesu mane kucelela ithuba. Bantwana abahle bakaThixo, mane sithi masile-extende ixesha le-deadline. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba kukho abantu abaphelelwa imisebenzi ngenxa ye-deadline mfo kaMnguni. Kukho abantu abagxothwa nasezikolweni ngenxa yokuba kufike ixesha leziphumo wabe yena engekagqibi ukwenza le nto ebekumele uyayenza ukwenzela aphumelele. Bantwana abahle bakaThixo, ukuphela kwexesha elisengqondweni zabantu akuthethi ukuthi akuzuphuma siqhamo kuwe. Ewe tata. Sisekwabo bantu ekudala belinde iziqhamo, kunjalo nje abo bantu ebekudala besebenzisa ikhalenda yabantu. Bantwana abahle bakaThixo, ewe ungazibona, kodwa sizokuthi khazinike ithuba nakulo unyaka zinike ithuba, ngoba sekudala uzama amathuba, kodwa nakulo unyaka zinike ithuba. Mhlawumbi ingakhona into ezawujika, mhlawumbi urhanqiwe ngoku wena uyiqondi loo nto, mhlawumbi kusandogalelwa nomgquba mfo kaMnguni, wena ufuna ukuncama ngenxa yokuba uva ukunkenteza kwentetha zabantu abakude kakhulu kunawe, kanti osondeleyo kuwe ukurhanqile. Kunjalo nje ugalela umgquba. Bantwana abahle bakaThixo, khawulinde kancikane, mhlawumbi iziqhamo ziyeza, uYesu lapha ecaleni kwakho, imigudu yakho iyabonakala. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje ngomso okanye kulo uzayo unyaka xa kuphindwa kubuya iziqhamo zizawube sezele zivelile. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, masingancami mani, ngoba ithuba uThixo usasicelela lona, okanye uYesu usasicelela yona. Yebo, siyayazi into yokuba ubusehluleka kwiminyaka egqithileyo, mhlawumbi wohluleke nanamhlanje mfo kaMnguni, kodwa sizokuthi nangalo unyaka phinda uphakame uzame, ngokuba uYesu yazibona iintsizi zakho ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo uThixo njengomnini okanye umnikazi Ewe bawo. wesidiliya Nkosi yami. unezizathu zonke ukuba asitshabalalise. Ewe tata. Thixo unezizathu zonke Nazo zonke bawo ukuba asitshabalalise. Uthi lo mntu xa encokola apha athi yini na Nkosi yami. ukuba ude Phuthise. uphutise nomhlaba. Sisizathu nje eso Ewe sisizathu eso. ukuba tshabalalise ngoba umosha umhlaba Nkosi yami. lento Imosha imosha umhlaba, umhlaba lento. Siyeke iminyaka emithathu kodwa Ewe, lento le imosha imosha umhlaba. NoThixo unasi isizathu sokubana Nkosi akutshabalalise. yami. Nam anditshabalalisi uThixo ngoba zikhona izizathu ezibangela ukuthi asitshabalalise sisuke simosha umhlaba Nkosi yami. Bantwana bahlebedinga nokuba siwumosha ngendlela esithetha ngayo ebantwini, nokuba Nkosi yami. siwumosha ngendlela mhlawumbi esenza ngayo ebantwini, kodwa siyawumosha umhlaba. Nkosi yami. Kodwa inceba kaYesu eyenza ngoYesu ifike ime yona bantwana bahlebedinga isithethelele. Bantwana bahlebedinga ithi hayi Thixo mnike elinye ithuba lona. Bantwana bahlebedinga singenzanga nto Nkosi thina. yami. Bantwana bahlebedinga zikhona izizathu ezibekwa phambi kwetafile bantwana bahlebedinga ezibangela ukuthi masitshatshalaliswe thina, kodwa inceba yona ifike isigubungele Nkosi yami. esifihle thina. Bantwana bahlebedinga ihambe nathi unyaka lona. Bantwana bahlebedinga sekuthe singomalahlelwa ngaphandle thina. Bantwana bahlebedinga sifanele ukuthi sitshatshalaliswe Nkosi yami. ngoba apho sihamba Apho khona sihamba sishiya khona. isidumbu, apho sithetha khona sishiya isigede. Bantwana ngendlela esenza ngayo sishiya abantu belele eceleni kwendlela. Ewe, bawo. Ngoba thina simosha umhlaba kakade mani sizelelwe esoneni, Ewe, Nkosi yami. sikhawulelwe esoneni. Sesona umhlawumbi isizathu Ewe, bawo. esibangela ukuthi masitshatshalaliswe, kodwa inceba kaYesu Inceba yona kaYesu. ifike ithi bana hayi yima Thixo, Yima hayi mani Thixo. Thixo yima ngoku. Nkosi yami. Bahlebedinga seyithathile isigqibo sakhe. Umhlawumbi bahlebedinga wayisiza lo mfo esithi bana ndiyawutshabalalisa namhlanje. Ewe, bawo. Bahlebedinga wathi inceba yama phantsi kwesigqibo esithathwa ngobusuku esithi bana ndiyawutshabalalisa kusasa lona. Bahlebedinga Nkosi yami. Thixo hayi mani hayi yima nawe mhlawumbi ubani unojonga ubomi bakho. Nkosi Nam yami. ndijonge bam ithatha isipili sijonge umhlawumbi ungaboni ukuthi andiyifanelanga nenceba kaThixo, kodwa igqitha phi inceba kaThixo oyibona ungangathi awufanelekanga nto. Igqitha apho ithi bana mnike elinye ithuba. Bawo. Kukho abantu abangabasebenzi bomhlaba. Nkosi yam. Njengalo mfo thethelela umthi wakhe womkhiwane engenalo nelungelo lokuwuthethelela, kodwa nguye osebenza umhlaba. Ndiyacinga into yokuba lo mphathi wale fama wathi ndidinga umntu oza kusondela, ozawusebenza ncakasana nale mithi izabe ilapha kule fama. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku xa akubekwa lo mntu apha kule ndawo abekwe kuyo waxabisa umsebenzi wakhe nezinto asebenza ngazo. Bantwana bahle bakaThixo, ngeba mfo kaMnguni ndizama ukusondela into yokuba uThixo uyababeka abantu phambi kwabantu, athi wena ndikubeka into yokuba ukhathalele aba bantu. Bantwana bahle bakaThixo, nokuba mhlawumbi
kuzawuthiwa umntu uyimanager kodwa ubekwe into yokuba mawukhathalele aba bantu. Bantwana bahle bakaThixo, ithi xa ifika i-CEO ifuna ii-results zale department yakho. Bantwana bahle bakaThixo, babe aba bantu bewenzile umsebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba abantu bakho usebenza nabo kakuhle, wena njengomsebenzi womhlaba umele uqonde into yokuba ubani ebebethakele kule ikota, kunjalo nje ayingomntu ofane abethakale. Bantwana bahle bakaThixo, ngeba nizama ukuthi nina bantu babekwe ekusebenzeni ekuqaleni nomhlaba, ingabe na niyabakhusela na abantu enisebenza nabo? Bantwana bahle bakaThixo, xa kufika oyena mphathi umkhulu uyekela abantu into yokuba mabagawulwe ingangathi abazinto zanto. Bantwana bahle bakaThixo, lo mfo usibonisa into yokuba wawunika umsebenzi, ukhathalele umsebenzi wakho nezinto osebenza ngazo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi abanye abantu abazazi into yokuba kutheni bengekaphumi emsebenzini, kanti abantu abasebenza phambi kwabo bayawuqonda umsebenzi wabo into yokuba abantu bam kumele ndibakhusele ngoba ndiyazazi izinto abalekisha kuzo, kunjalo nje ndiyazazi nezinto abancedisa kuzo. Namhlanje sizokusondela kubantu ababekiweyo into yokuba mabakhathalele abantu. Bantwana bahle bakaThixo, uzungoyiki kakhulu ngoba abantu abakhulu abawazi umsebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, wena mntu owaziyo umsebenzi, ingaba uyabakhusela na abantu osebenza nabo? Bawo, nantso imvana ithwala isuse sonke isono sehlabathi. Ikhusela uZakeyi, ikhusela uZakeyi. Zakeyi yehle emthini. Abantwana bahle badinga bathepheka incokoleni kwakhe. Namhlanje Zakeyi yokulalisa endlini yakho. Abantwana bahle badinga ngoba uyarhanga uthixo. Abantwana bahle badinga namhlanje yokulalisa endlini yakho. Bathi abantu bengumze lapha. Abantwana bahle badinga ubhakisile umhlaba, uphuthisile umhlaba lo. Uyalalisa njani lo mntu endlini yaboni eGqirhayeli? Alifuneki bawo abaphilileyo nje, lifuneka abaphilileyo okanye abafayo. Balahle bedinga ibonakalisa ukuthi ukhusela abantu bakhe. Ukhusela abantu. Balahle bedinga selenge emnqamlezweni. Balahle bedinga namhlanje nakuba nawe eparadesi walibala ngenhlungu zakhe. Balahle bedinga akade lento isendalweni yakhe yokukhusela abantu. Balahle bedinga emani umkhusela abantu. Balahle bedinga umakhusela abantu nomuntu. Balahle bedinga ubomi bakhe. Balahle bedinga sebudinga ekungciphekweni. Balahle bedinga ukhululwe bani nguye okanye uBhanabhasi. Balahle bedinga sathi ke thina sekhululele uBhanabhasi. Balahle bedinga engathethanga njena. Balahle bedinga bakhuseleke abantu. Balahle bedinga engathethanga. Bathi xa bethetha balahle bedinga ehlamba izandla uPilato. Bathi igazi lakhe balahle bedinga malibe phezu kwethu nabantwana bethu. Balahle bedinga kanti abayazi ukuthi engathethanga yena. Balahle bedinga uyasikhusela. Sihamba nje balahle bedinga sikhuselwe. Igazi lakhe liphezu kwethu. Igazi lakhe liphezu kwabazali bethu. Balahle bedinga igazi lakhe liphezu kwezinto zethu ezinexabiso. Balahle bedinga ngoba sikhuselwe. Ukhusela balahle bedinga engathethanga nothetha nathi. Ukhusela balahle bedinga engenzanga yena. Balahle bedinga ningamlibali noPetrose. Balahle bedinga akhusele. Balahle bedinga senge okanye sibonakala ingangathi akanamandla yena. Balahle bedinga ngoba sinamaxesha thina okubamba izilando. Balahle bedinga wenze oku lona ebengumhlobo wam. Balahle bedinga wenze oku yena ngoba sibanazo izizathu. Balahle bedinga zokutshabalalisa kodwa bakaThixo isuke yona isikhusele. Bawo, kukho abantu ngenxa yokungahambi kakuhle kwezinto. Nkosi yami, Ndithe ndisajonge oku wasweleka umzali. Ndithe ndisajonge oku wabaleka ubani. Ndithe
ndisajonge oku kwaske kwagula omnye umntu, ndithe ndisajonge oku kwaske kwasisivunguvungu ebomini bam. Kutheni ezi zinto zonke zisehla kum? Kutheni ndingaske ndife nje? Kodwa namhlanje sizokuthi uqelelwe omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, izinto ubona nje into yokuba nakulo unyaka aziphumelelanga izinto, kodwa sizokuthi namhlanje uqelelwe omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, ekuqaleni kwakho uyadityaniswa umqhuba. Bantwana bahle bakaThixo, umane uzibuza kutheni ndisamile, ubhekabheke ubone into yokuba andinawo amandla. Kunjalo nje zininzi nembumbulu esele ndiziphephile, ndisalapha ndimile. Sizokuthi namhlanje uqelelwe omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, ewe kona uthiwa ujonga ungaboni izinto ziphume esandleni sakho, kodwa sizokuthi namhlanje uqelelwe omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, Yesu uyakubona. Kunjalo nje imigudu yakho ayizuba lilize. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu umane kuthethelela mani, sele kusithiwa wena umosha umhlaba. Bantwana bahle bakaThixo, alikho ixabiso lakho phakathi kwabantu. Ewe mhlambi alibonakali, kodwa uYesu ukuqelele omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, ze singenzi into yokuba ngenxa yokuba sisamile sicinga into yokuba simele ukuzithathela ngokwethu ubomi bethu, kodwa uYesu namhlanje uzoma phakathi kwethu. Baba, uyatsho masi nguye umlamleli phakathi kwabantu kwakunye noThixo. Usakulamlela namhlanje uYesu mani, usamkulamlela uYesu phakathi kwakho kwakunye noThixo. Izono zakho mayingabi zizo ezikubangela uthatha isigqibo ngobomi bakho, ngoba uYesu wazela thina, uzoma phakathi kwethu, ahleke phambeni ukwenzela zothi Thixo aba bantu ndisabathembile into yokuba bangakwazi ukuguquka. Bantwana bahle bakaThixo, kwiindawo esikuzo xa izinto zethu zingahambi kakuhle, ukhumbule into yokuba emhlanje zolo uYesu usiqalela unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ungaphela nalo nyaka. Xa uphelile lo nyaka uzawufika uYesu asiqalele omnye unyaka. Bantwana bahle bakaThixo, izinto zethu zizawude zilunge ngokuba umsebenzi womhlaba usikhusele thina. Bazalwane bam abathandwa inkosi, xa mane uphume ezintweni uzazi into yokuba uYesu usaqhubeka nosebenza umhlaba. Bantwana bahle bakaThixo, sekushiyeke ithutyana elincinci. Bantwana bahle bakaThixo, thina masisebenzise eli silinikiweyo ithuba ukwenzele kulo nyaka uzayo sibonakale isiqhamo. Ilizwi lenkosi eli eliviwa bobumnyama bubaleke, makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo, That's masinikele ke ngoku bawo, masinikele. bawo, siyacela ke umntu ongeka-subscribe obukeleyo sicela ukuthi acofe ulaqhosha okanye la qhoshe la Qhosha bawo. alaqhosha lika-subscribe, ongeka-like ke acofe la bhontsi ka-like, ongekayisheri ke sicela ucofe la nto ka-share kwenzela ukuthi inkqubo le yethu ifikelele ke nalapho thina singakwazi ukufikelela khona. Kwindawo ke bawo ohamba kuzo, kwindawo nam endihamba kuzo nombukeli nomphulaphula ekhaya kwindawo ahamba kuyo, sicela ukuthi enze laa nkonzo yomlomo. Ewe bawo. Ukuthi hayi mani bawo okanye mama, bhuti, sisi, mntanam, uzukhe ubukele icawe yabantu abangacawiyo ngentsimbi yesihlanu phaa kuYouTube. Qho ngecawe ke uyawumane ke udibana ke nalaa mzalwane wakabonani, ngamanye amathuba uyawumane umbhaqa ke ehamba nam ke. Ngamanye amathuba. Bawo, masibulele, masibulele. Siyathemba ke wonke umuntu uzali-exercise ilungelo lakhe lokusubscribe. Bawo, asivale inkonzo yethu yanamhlanje. Bawo, masamkele ufefe. Aloba fefele inkosi yethu uthando nobudlelwane bobuyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ndibuye inkosi izolanda ibandla layo kwesibini ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba boyile ecaweni, icawa besiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu besiyenzele yena lecawa. Masibulele bazalwane kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba, kumntu wonke osimameleyo kwade kwaleli thuba. Enkosi kakhulu bazalwane. Igama lami benguSihle Bonani, ndingahambi ndedwa, ndihamba noAnele wakwaMnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, thandaza ekhaya. Babayeni. Babayeni. Nditshintshe amagama. Nkosi mdala. Yo, Papa yini, papa Take three. yini, papa yini.